ja olemegi jõudnud oma kontsertkavaga lõpuni. Kutsun siia ette inimesed, tänu kellele see uhke kontsert siin toimus. Ja kui ma olen nad kõik siia ette kutsunud, siis palun üks nii tugev aplaus, mida need seinal veel ei ole kuulnud. Palun lava ette. Erika Tee, Piret Teivuma, Anu Kurm, Ea Raja, Pille Saatme ja Kea Pelatsa. Kõik on siia.